Moja ulubiona gra to Battlefield Heroes. Można tam sobie wybrać ludka, jakim się jest. Snajperem, takim gościem, co idzie z karabinkiem, oraz szturmowcem. Są tam czołgi, samoloty, auta. Gra się grupowo, co nie? Że grupa napada na inne grupy, co nie? Tam są flagi i trzeba stać chwilę przy fladze, żeby się zmieniła na niebieską. Albo chyba, że jesteś w grupie czerwonych, to się zmienia na czerwono. Co nie? Ale czerwoni to są hitlerowcy, nie radzę z nimi być. Radzę być z niebieskimi. Czyli oni tam, jak będziesz wybierać ludka, to tam będzie, że zielony, co nie? Bardzo polecam być snajperem. Najlepiej to, jak jest się snajperem, to najlepiej to nożem, co nie? Zabijać nożem. Jak już się gra, co nie? To nie lubię grać na tym. Jak to się nazywa? No to trzeba tam podchodzić do rakiety, co nie? Ona się zmienia na tym. Ona się zmienia w twoją drużynę i musisz przez 4 minuty ją obraniać, co nie? Chyba że inna napadnie, to ona musi przez 4 minuty i w której szybciej się zmieni, co nie? Nie lubię w to grać, bo ja mam snajperkę i mi słabo idzie. No ja wolę właśnie napadanie na flagi. No i polecam tę grę. Link znajdzie się w opisie. Pa. Następny odcinek już wkrótce. Pa. Pa.